Malay ah ka kal i Laimi ka zoh hna i ka lung a tlinnak tampi nun an ngeihmi lakah ka tlin ka lung an tlin lomi zong tampi um i ka lung an tlin lo taktakmi cu zeiti ruah dah kan rat ti kha an i philh i bawlung fak tuk i an chuihmi ka zoh ah hin ah kei cu um ning law kha tluk ngaingai khan cun bawlung ka chuih lai lo tiah ka ruah. Malay ah bawlung an chuih ning le an i biatak ning le an i velh ning le piahtana a chuah ning ka zoh ah hin lungfim lo deuh cu si ko rua tiah ka ruah i zeiti ruah ah dah hika hmun ah kan rat i zeidah kan ra tuah ti kan i hngalh lo caah zeitik hmanh ah hmailei zong ah hin mi zeidah ka si, khuazei ah dah ka um, zeiti ruah dah ka rat ti na philh a si siah cun na tlau lengmang ko lai. Bawlung an chui tawn i he tiah an i si an i vel i a lungleng ngai a si. Biadawh lo ka chim a si siah cun ningzak ngai zong a si. Malay ah kha tluk i an i sik vel le piatanan ton kha cawnnak tampi an ngei lai tiah ka ruat nain US an ra phan ṭhan i Malay ram i thlan cammi cu Bawipa US ka phak si ahcun na ca bak ah ka nung lai, atu tan hmasa thip bak ah ka phakter ka fale vialte hi Bible kan rel zungzal cang lai, tlaih um ti lai lo caah palek zong an um ti lai lo, palek ṭih awk zong an um ti lai lo caah thla kan cam zungzal lai, family in thlacamnak devotion kan ngei lai tiah Malay um lio ah thla a cammi lawng te nan si. US nan ra phan ciammam i vanlawng nan kai bak khan thlarau dang nan tlak hna i US nan phak ahcun Malay Pathian sin i a thli te thla nan cammi vialte kha na tuah le tuah lo cu keimah nakin pei nangmah nih na hngalh ko cu. Na phak thla khat hrawng kha cu na philh lo, thla hnih thla thum khan cun na philh hmanh kha nai philh i na caan vialte kha zei ah dah na hman cang dah cun lentecelhnak ah nan man ciammam i khua khuazei maw khualipi deuh ummi kan Laimi cu a khua teten bawlung an chuih ciammam i pumh hmanh tlolh dih tiangin bawlung kan chuih i cucu a poi ngaingai. Korin khua zong hi lentecelhnak a duh ngaingai mi an si. Lente ai celhmi minung tampi an lu an chuah caah cu akasatama le lente ai celhmi le mirum pawl chawlet chawhrawl pawl nih cun nun dawh lo kha tampi an phorh i ai dawh lomi nun, ai dawh lomi saṭal kha Korin khua an luhpi i cu khuarum tuk le khuaṭhangcho tuk i Khrihfa va si le piangthar va si cu a har taktak. Zei he dai lo te cun atu nan design he hin ai lo bak te si. Atu nan khua le nan ram te hna i nungak tlangval vialte Pathian thei lo lawngte, piangthar lo lawngte, Khrihfa a rak si nain hnu ah ai letmi te le fa lawngte lak i khuasak i Jesuh muisam keng i luhchuah cu a fawi lo taktak mi si. Khanak cun anmah nun i cawn i kal ve hi a fawi deuh mi si. Nihin ah vawlei hi zei nih dah a thlen tiah cun lente ai celhmi hna nun nih tampi a thlen ti cu keimah nakin a hngalmi lawngte nan si. Bawlung a chuihmi an sam meh le an luput cu hodah a thei lo a um. Tuzan i kei ka sam kai mehmi hi bawlung tama nih influence an ka tuah ruangah ka sam kai mehmi si lo. Ka kum le ka khua nih a phak caah aw tiah ka sam ai metmi ka si. Nina nungak tlangval tete a sam ai metmi tete kan sam design hika han a teng nan tuah thulh hna, hika han zukong bantuk nan suai, kha zukong bantuk nan suaimi kha zeidah si tiah cun football lente ai celhmi minthang pa design kha nan zoh i cu design bak cu kan lu ah a lut ve colhmi si. Kan sam sen si thu le kan sam sen si sam sen si kan i thuh zongah yu tein kan i thuh lo cheu cu ngal zawng bantukin anak le a tial he mak taktak in kan ṭelh hna i cucu van kainak he zeihmanh pehtlaihnak a ngeihnak kong kha ka chimmi so van he ka chimmi hi rak pehtlaihter rih loin zei nih dah vawlei hi a thlen ti kha vun langhter ta ka duhmi si. Pathian nih Jew mi hna a rak thim hna tikah hin vawlei i a nungmi Pathian sinak langhter dingah Jew mi hna hi a rak thim hna. Sinain Egypt ram ah sal saupi an tang i Kanaan ram an va kal tikah hin zeidah an i phorh tiah cun Jew mi hna nun dawh kha Kanaan ram ah va phorh ai in Egypt ram i nun dawh lo kha an i phorh i Kanaan ram ah an va luhpi. Anmah tu nih vawlei kha thlen si loin vawlei tu nih an nun kha a thlen hna. Biakam thar ahcun Pathian nih Khrihfabu a derh tikah hin Khrihfabu hi vawlei nun thlengtu dingah Pathian nih Khrihfabu a derhmi si i Khrihfabu chung tu hin ziadawh nun dawh chuah ai ah hin Khrihfabu in ziadawh hi kan innpa a chuak kho lo i kan innpa ziadawh lo tu kha Khrihfabu chungah a luh hi.